Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mofisar Kani. Aijja óilde 20 tarík Februari 2026. Aijja din óilde cúkkurbar. Onora bekkúnore juma mubarek. Hás gorí cáhru Romodon, Romodon mubarek. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koum ókkolore de asé, Mog bagi ókkolor torfóttun arekbar noya gorí ar zulum edde ottesar gorédde hín bordac gorí no fariyaré kessú manúic ókkol Bangladec ar de asé dhoilla boilla zagar mazé zaibálla kucíc gorédde, hín de asé bút dhufi mori giyé buli hér kessú hóbor ókkol aiccé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolor torfóttun zaga zaga rasta ókkolor mazé cek ókkol buwá gorí ar musolman ókkolor motorsaikel ókkol, gari gura ókkol de asé saik gorédde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé de asé Turkittún de asé 11 zoinna de asé uggúa thim aiyaré Rohingya koumore de asé beca beci kúci ókkol diyé. Toi ar de asé Arkanor zobinor mazé de asé Rohingya koumore foóñsaibolla buli aró kucíc ókkol goríbo hoiyé de Banglar piliyar ókkol aiyaré hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koum ziín asé hínore arekbar Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottesar gorónor zoriya Mog bagi ókkolor torfóttun foitti farar mazé zai zaiyaré de asé elan ókkol, mitin ókkol goijjé de héçe foitti farattún foitti ekkán górottún de asé Mog bagir mazé de asé juwan fuain ókkol gorá foribó, juwan maiyafuaindóre de asé Mog bagir mazé diya foribó héniyaré Mog bagir torfóttun de asé bola zuri gólaibolla buli aró kucíc ókkol gorédde. Ar de asé musolmanor de asé manúic ókkole Mog bagir zulum bordac gorí no fari baade kessú manúic ókkole Bangladecor zobinor mazé de asé arekbar faraibolla buli aró kucíc goijjé de. Héndilla kessú manúic ókkolor de asé bút dhufiyaré moijjé buli hoódde. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolor mazé musolman ókkolore bola zuri ottesar gorí golonor zoriya manúic ókkole no goliyaré de asé juwan juwan maa boinaindóre de asé golaibolla kucíc gorédde Mog bagir mazé híanolla buliyaré. Kessú manúic ókkole Rengunor uzu, Mandir uzu, ar de asé Bangladecor uzu faraibolla buli aró kucíc goijjé. Héndilla kessú de asé bái boinaindóre de asé hóbor ókkol no farer héniyaré de asé manúic ókkole hoódde dehá zar. Hás gorí de asé foitti uggúa mozlum Rohingya báiyain de asé báiyain hínolla, báiyain hínolla de asé bekkúne Allar hañsé dua goríba. Romodon macor mazé bekkúne de asé eklasor sáñte Allar hañsé dua goríyum. Héndilla musibotor cómor mazé, héndilla ocánti perecanir thaimor mazé, ek thaimor mazé añára accílam. Ehón foijjonto Arkanor zobinor mozlum koum de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé beca beci ocánti perecanir sáñte zibon zabon ókkol gorédde onora foitti zone zanor. Hás gorí de asé aró Bormar mazé ziín Arkanor mazé mozlum musolman ókkol Mog bagi ókkolor zai zulum ottesaror mazé asé tarálla buliyaré beca beci Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Mog bagi ókkolor torfóttun rasta ókkolor mazé de asé cek ókkol buwá gorí aró de asé ziín niki gari gura solade manúic ókkol asé, motorsaikel ókkol solade manúic ókkol asé, taráttun de asé laisens ókkol saik gorér, ar de asé laisens zodi no fadde óile, taráttun zodi foitti ekkán dokument no fadde óile de asé taráre beca beci sáza ókkol gorér, thiañ foicá ókkol de asé lor héniyaré de asé Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoódde dehá zar. Toi aró Arkanor zobinor mazé ziín niki gari gura solade asé, hínor cek gorónor moksud óilde duror darottún ar de asé bagi manúic ókkol aibó né saibolla buliyaré Mog bagir torfóttun rasta rasta fulic ókkol de asé cek post ókkol buwá gorai diyé, hén hér manúic ókkole de asé hoódde dehá zar. Hás gorí dhoilla boilla zagar mazé ziín beca beci zulum ottesaror mazé musolman ókkol cikar ódde dehá zar. Ziín niki ar age zalem sorkaror torfóttun musolman ókkolore goijjé, hín de asé arekbar noya gorí aré Mog bagir torfóttun Arkanor zobinor mozlum koumore de asé gorédde dehá zar. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé de asé 11 zoinna thim uggúa de asé Turkittún de asé sofor óiye, híbar mazé de asé beca beci dhaidhor manúic ókkol asé. Refuji kemor hálot obosta ókkol saibolla buliyaré de asé sofor óiye. Ítarar torfóttun yar age de asé mozlum Rohingya koumore hospital ókkol ar de asé háiddo ókkol loiyaré beca beci modot ókkol goijjíl. Beca beci azu accíl Rohingya koumor hálot obosta ókkol, hostor zindegani saibolla buliyaré. Toi hás gorí bodda bodda zimmadar ókkol de asé muhajir refuji kemor mazé aiccé, boro boro de asé Banglar thimor zimmadar ókkol aiyaré de asé muhajir refuji kemor fúañti de asé bon ton kelaiyé, hás gorí de asé beca beci kúci zahér goijjé. Ítarar torfóttun aró mozlum Rohingya koumore de asé kessú cánti bafe hotá hoiyé de dehá zar. Mozlum Rohingya koumor abbar wafes Arkanor zobinor mazé de asé foóñsaibolla buliyaré taráttun de asé zeddúr cesta gorá foré, zeddúr kucíc gorá foré, heddúr de asé kucíc mehénnot goríyaré zaibo hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé añára musolman de híanolla buliyaré musolman ókkolor torfóttun beca beci saájjo modot ókkol gorér. Aró musolman de híanolla buliyaré tará rahám goríyaré de asé muhajir refuji kemot aiyaré de asé Rohingya koumor somajor mazé aiyaré de asé. Toi foitti ekzon aró musolman de híanolla buliyaré muhajir refuji kemot aiyaré de asé Romzan Córifor foila ruzar macor de asé foila ruzar iftari de asé añára Rohingya koumor fúañti goijjé, alhamdulillah. Toi hás gorí de asé ziín niki sóiyi sóiyi gorí ar Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumolla de asé ham gorédde asé, Allah pake tarár háyator barai dibolla buliyaré bekkúnore dua goríyum. hás gorí aró de asé híba Rohingya kempottún niyeliyaré wafes Koksbazaror uzu ruana diyé de héndilla thaimor mazé de asé, zebar thaimor mazé eksiden óiye, alhamdulillah, Allaye de asé híbare hefazot goijjé. Te hás gorí de asé Rohingya koume bekkúnore dua gorí, mozlum Rohingya koumore ze manúiccíne muhábbot goré de Allaré saiyaré, ze manúiccíne ador goré de asé, tarálla de asé bekkúnore Allar hañsé dua gorí. Aró Rohingya koumolla dhoilla dhoilla party ókkole, dhoilla dhoilla manúic ókkole, ziín báfa sinta ókkol, ziíne de asé nizor wotonor mazé, nizor Arkanor mazé wafes di feçáibolla buliyaré kucíc goré de asé, tarálla buliyaré bekkúnore Allar hañsé dua gorí. Bangladecor muhajir refugee kempor mazé hókkani ulama ekram ókkolor torfóttun din ba din de asé Rohingya koumor somaj de asé Allar hókum edde nobir torika mozin solibálla buliyaré beca beci Kuran edde hádisor dawot ókkol dil, hókkani ulama ekram ókkolor boyan ókkol fúniyaré bekkúne amol goríbolla buliyaré cesta gorí. Añára Rohingya koum de asé din ba din de asé beca beci hóraf rastar mazé de asé camil ódde héndilla dehá zar, beca beci de asé burai rastar mazé de asé foóñsi zargói. Híinottún rukíbolla buli de asé hókkani ulama ekram ókkolor torfóttun beca beci kucíc mehénnot gorí zadde dehá zar. Aró de asé añára Rohingya koumor ziín niki kessú kessú manúic ókkole oinno oinno manúic ókkolottún thiañ foicá ókkol háiyaré mozlum Rohingya koumor gór bari ókkol furai dibolla buliyaré, telfal sáni ókkol furai dibolla buliyaré ziíne kucíc goré de asé, gura gura masum ókkolore, juwan ókkolore dóri dóri loi zaiyaré kidnap goríyaré de asé, thiañ foicá ókkol gunáila bolla kucíc goré de asé. Te híinottún de asé fottí zone basi táibolla kucíc goríba, taráre Allaye hedayet de fán de asé bekkúne hedayetor dua goríba. Ziín Arkanor zobinor mazé mozlum musolman ókkol, Mog bagi ókkolor zulumot, kafer ókkolor zulumor mazé asé, tarálla buliyaré hál dile Allar hañsé dua goríba. Ar Romzan macor mazé de asé ziíne hoctho fadde asé, taráre zeddúr fari héddur de asé fottí zone musaada goríbolla, Allaré saiyaré de asé sodka goríbolla de asé kucíc goríyum. Te hás gorí Allah pake añáre onoráre fottí zonoré de asé Arkanor zobinot zaiyaré mozlum Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla ziín niki báiyainde fait goré de, lorai goré de asé din ba din, tarár fúañti sáñt diyaré de asé Arkanor zobinor mazé cóhid ói faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi hás gorí aró de asé eén uggúa dami mac, Romodon mac faiyé, Allah pake añára bekkúnoré de asé Romodon macoré Allar hókum nobir torika mozin soli faribólla, aró de asé 30 ruzaré de asé Allar hókum mutafek dóri faribólla buli aró kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.